Jotono chini tring bisik tal tai advance Christmas tai advance chini New Year ni bagai joto tipra sarok ba tipra hasteni joto lukurongna hambai maruo phainai 21 tarik that means khana chini tipra sarongni tring bisik tal taklaino bisik talo jotono kaham krung kai pala laitung kaham krung kai tongtung phainai bisirogo jeng taibo chini sak kham chini kaimani bormani rok taibo kaham kai mana bagai jeng diale nai ningtung aboni log loge Prabhu Jishu chini kaitor asaimani salengkha phainai 25 tarik ni December buskangni 25 tarik December ni sekangno Jishu Kristo je o hau phai tongo phainai bimi jormodin nungnai saimani no jeng joto lukurok joto church krung krung jaga kabangma hasteni kabangma lukurok no tabuk advance Christmas carol khlai prai no paithak digi sum phai sopai laika aboni bagi bo belai kana je puila ro kaitona hambai tai je jara carol khainai Christmas bani khainai ba joto chini lukurok no bo belai hambai aboni logloge phainai 31 tarik December ni horono jeng tai waisya katal bisima munai 2024 aboni porakai jeng tai 2025 mani bunai belai khene sini kapal kaham taklai bosoro watui pantui kabang phano sengnai ne mani belai kheno taklai mai khul hamka kabangma bial bebotao klayu hni singasa khnaya pon rang puisa to kruino haipano kaham kurung malaria antri bibinno rug bai chini borok kobolo klayu kintu taklai abtiro klailia boni bogini sono bahambai phainai bisi 2025 o bisio bosung kaham kurung kai chini tipra hasteni bises kai chini tipra sarok tongui manan bagi chung bisi ketalno phainai 31 tarik ni hodiboro jeng yasak songnai taini dinokai jeng hainai bisi ketalno jeng palai lainai loblai mung bisingtui khatung khajani bisingtui boni bagai joto tipra basina taisa belai khena hambai asungna khulumbakia